الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar bout kisimma kisimma niyamot ól añárar uore asé. Allah tabaraka wa taalaye cúkuriya goré de banda ólor bútore añárare banok. Hók gorí Allah tabaraka wa taalar cúkuriya gorí faribálla toufik dok. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goríle Allah tabaraka wa taala razi ó. Allah tabaraka wa taala razi óiye de óile Allaye rahámot nazil goré. Allah tabaraka wa taala rahámot nazil goijjé de óile insánottú ar honó cis no lage. Kiyólla? Allah tabaraka wa taalar rahámot kafi de hétolla. Ikhwani, añára Suraye Kaháfor mazé aziya tofsiror mazé aiyóre hoddúrot foóñsi giyói. Allah tabaraka wa taalaye formadde, وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Ashab al-Kahf, e fuain, dorhoccá fuain, háttoa fua, ítara farar mazé maincé ebadot goittó no dedde hétolla, farar maincé cirik goredde hétolla, farar maincé din bodoli félaiye de hétolla, Allaré ebadot ziyót gorí fari yót zaiyum boi. Cirik goré de farar mazé añára no tákiyum, naformani goré de farar mazé añára no tákiyum. Allah tabaraka wa taalaré razi gorí faribálla ze din asé, din yían añára mani zaiyum, ziyót ebadot gorí fari yót zaiyum. Farattú bair óiye, e far ibá farar kinare far. Far, farar kinare. Farar manúic zaito yó, faror mazé aito yó, kintu híkka zaito yó, aito yó híkkattú. Walakin e fuain foila motto zaiyóre, eçe Kahf faiyen, faror bútore kul, cer, cerottú golile kul, ibáre hoó de Kahf. Gará óiye de guraccá, héçe kul nái, héçe zaga, dhoóñr zaga nái. Tóile Kahf, ítara Kahfor mazé goillé, hondilla Kahf, sifot hondilla, hákikot hondilla, mahiyot hondilla. Kahfor mazé ki dekkíl, hondilla dekkíl, Allah tabaraka wa taala tuáñre hoódde, وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم، تزور عن كهفهم ذات اليمين، وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال. Age cúrut insánottú bel uçíbar cómot kessú belor gorom luwa foré. Aw bel gólibar cómot. Bel uçí de októt, de bel góle de októt, ibáre ehón dhaktor ókkole nam tuwa de fitamin dal. Fitamin dal ki goré de? Insánor háddire dóro raké de. Kiyólla? Insánor háddi, insánor jisimalla bel uçíbar cór ze gorom asé, ibá lage. Bel gólibar cór ze gorom asé, ibá lage. Hátta gura gura fuain, Sukór mazé bacca gura óiye dé bacca, safar. Tóile safar olla sukór óloidde biyaramalla, belor cóçakor gorom lage. Tóile belor cóçakor gorom asas, bín nari bála ói no faille, góli bodi bát dunúa faile bála beci. Hétolla ehón hoóde, e zobanar alem ókkole hoóde, honó uggwá manúic asóror nomás foittó zaibar cómot mazé hásadan norom manúic, biyaramma manúic, matát kessú no rakí zai faille bála. Baáz maincé buzé dé, tikká sára nomás foille jaiz edda no óibo. Al atibba al an, dhaktor ókkole hoóde hondilla, asóror nomás biyarammalla matár mazé kessú no fini zonnán bála. Kiyólla bála dé? Gorom fafán zaite aite. Belor goromó fafán, belor foóro fafán, nuúro fafán. Yárbaade, وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. Dóro báiyain ól, ibá far. Mondilor kuththá ibá far óddilla. Dorza hoçér kaháfor muk hoikká. Kaánnama kaháf ibár mazé uore cér daikkíl fán. Nise to dorza asé. Dorzattú to ítara goille, dorza dilla cér. Uore ekkán zendilla fatha daikkíl fán, cér daikkíl fán. Zentú niki ítaralla nur golito, foór golito. تزور عن كهفهم ذات اليمين. Ítararé kessú foór golito, tarár jisimor mazé kessú nur foitto. Tazawar, ziyarot goijjé fán. Subhanallah, ziyarot lamba thaim no, ekkána gorí bel cóçak foijjé baade bel giyói. Hontú giyé, den dhekká gorí giyé goi. Kaánnama kaháfor dorza doin mikká daikkíl, hétolla doin mikká bandhakor kinare gorí aré, hétolla تزاور عن كهفهم ذات اليمين. Wallahu alam. Tóile bel uçíte kaháfor den dhekká. Tóile den dhekká óile bel uiththé ekkána gorí cóçak faiyé, uçí giyé uor mikká. Belor gorom ítarar uore no forer. Belor foór, dúijjar foór, dúijjar gorom, dúijjar harara, ítarar uore no forer. Sábaye sábat. Bel zaibar cót ar motlob إذا غربت. Bel gólibar cót, ebbere gólibar cót, تقرضهم ذات الشمال. Ítarare karz mani, uggwá maincóre sinda mare fán. Ibá óilde ekkána gorí, sinda uggwá engorí sibi táke, lamba sinda nai, ekkána gorí uggwá maincóre sinda mare din. Ibá óilde karz, ekkána gorí aré. Hétolla háta hozzot ekkána gorí loi din. وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال. Bel gólibar cót mazé ekkána gorí foór foór ítarare. Tóile bel uçíbar cót ekkána gorí, bel gólibar cót ekkána gorí. Kaánnama faáror uore ki asé fán? Ódode foór góli fare de, cér asé fán, fatha asé fán. Zendilla niki tará dorzattú goille, dorza cér, héndilla uore kaánnama taralla cér asé fán. Kaánnama ítaralla banaiyé fán. Ar ayate hoódde hondilla, تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال. Kaánnama, wallahu alam. Subhanallah, mufassirun ókkole fúniyare ijtihadi hotá hoi zaiyén, ehón filhal hondilla só. Kaánnama kaháfot golile, cér zeén niki dorza asé, muk ziyán niki asé, entú golile, uçán ekkán asé, uçánor e kule hodún neṭṭe, o kule hodún neṭṭe, beggún okku fúañti no neṭe. Kaánnama e kule uggwá gurfat dóilla óiye, o kule uggwá gurfat dóilla óiye. Kaánnama e kule rum asé fán óiye, o kule rum asé fán óiye. Mazé háli ekkán uçán asé fán óiye. Tóile foór forile uçánot forer, uçánot tarár gaar mazé aiyér. وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. Tarálla cér asé, uçánor mazé forer, tarár gaat mubacir no forer. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله. Allah tabaraka wa taalar bicí boro ayat yián. Honnán? Ítara eén tortib wala gurfa faiyé de yián, eén tortib wala kahaf faiyé de yián. Kahafor mazé uçáno asé, mukó asé, uore foór golibálla, belor cóçak golibálla, siraiyó asé, dendhékka bandhékka tarálla zaga asé, uçán baade, kaánnama hítara nize baade kúl goijjé fán, éçe hone gurfa banaiyé fán. Eén tortibor sáte háwa foóñsi fare fán, niyác félai fare fán. Eén dordi bossá de, hítararé kessú belor gorom foór foóñsi fare fán. Gorom gusso zori zagói de hé gorom no, wa innama hondilla gorom, hítarar gaa no foóñse fán héndilla gorom. Ekkána foór, ekkána nur, ekkána gorom, insanottú lage fottí din ekkána bel uçí boccót, ekkána bel goli boccót. Ya subhanallah, bel uçí boccót, e tortib ibá loi fura din thíya dá zargói, bel goli boccót ekkána gorí faiyé de ibá loiyóre rait thíya dá zargói. Dinolla yó ekkána gorí, raitolla yó ekkána gorí. Eén tortib sáte ítararé zaga yián toiyar hone gorí diyé? Faya subhanallah, etolla hoódde Allaye, ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Hé zobanat Kahafot goliyaré e fuain ín baccé dé óile, Allaye Kahafot golaiyaré taráre basai loiyé dé óile, aziya yó añára Kahafot surot añárar koum, hásatan Rohingya koum, ziín e decór mazé, tarár nizor decór mazé, nizor góror mazé, nizor farar mazé nomaz fori no farir, zikir gorí no farir, ruza rakí no farir, tarabi fori no farir, Idor nomaz fori no farir, fuaindóre fonná forai no farir, nize din cíki no farir, eén hoiyóre bair ói giyói, tóile ehón kemfor mazé aiyóre mazé hále, kahánor moidde Kahafot fori roiyé, fán fori roiyé, سينجيهم الله, Allah tabaraka wa taala basai loibo, zendilla Kahafi wala ókkolore basai loiyé, walakin yokin ó, zendilla Kahafi wala tú tákkin, ítarattú héndilla yokin táa foribó, Allar ador táa foribó, Allar muhabbot táa foribó, Allalla ador táa foribó, Allar dinolla ador táa foribó, Allar dinolla gairot táa foribó, Allar uore biccác táa foribó, Allah tabaraka wa taala basai loibo. من يهد الله فهو المهتد. Allaye zaré hedayot goijjé, híte hedayot lot faiyé. ومن يضلل, zaré niki Allaye hedayotor nosib no goré, فلن تجد له وليا مرشدا. Zaré Allaye hedayot no gorér, hítare honó kiyé hedayot bola zoriyaré tar dilor bútore golai di no faribó. وتحسبهم أيقاظا، وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. Hítararé suge dekíle hondilla laibó, tará setonor dóilla fán laibó. Tuáñr cék aiyót gorér cék. Eçé sóot zadde tuáñr ekká hoó gorér din. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. Suge dekíle hítararé seton fán laibó, lekin hítara seton no. Ká mesal, hítara loiyaré añí hoiyúm de mesal yián loi ehón bicí duri. Bes añí buzíbolla buli hoóidde, maf gorí diyo añáre, mesal bana buzíbolla. Hodún fara fara kuñur asé de, Abu Arba Uyun. Suk bon gorí tákile sukor uore suk kúla asé fán lage. Dekíle kuñur íte, kutta íte, seton fán, suk kúla fán, lekin íte fil wake gúm. Tóile ítara endilla sífot tákkil de, Allaye hoódde, وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. Tarare suge dekíle tuñí seton buli dariba, lekin ítara seton no, tara gúm. Seton fán lagedde kiyólla? Kaannama hítara suk kúla dekkíl, gal kúla dekkíl. Ehtimal, kiyólla? Zeddé niki darajatul harara insánor jisimor mazé diyan cis asé, diyan cise insánor ham goré, ekkán digin darajat harara, gorom. Gorom yíanor zoriya insánor uggúa ham, aza, lowa, thaim, barnama zibá asé. Arekkán digin insánor jisimor mazé edún faní asé dé. Baaz maincé taré de, masalan, faní hodé cítot, goromot, faní ekkána bicí no háiyo cítot. Hásadan, faní háile motol hammamot za fore faní bair goríbolla. Tui faní bair goitté zodde no. Insánor jisim hondilla ói fare né, eçé hodún sorofi cis asé, ziínor hodé duhún. Duhún mani añí ekká mesal di, sifinja. Sifinja mone hoilé gura cettirin sifinja óka. Faní hodún dile sifinja enen enen goríle faní beggún sifinjar bútore gológoi. Edún faní gín e sifinja loi faijje, hoi no fari, lekin sifinja faní loiye. Mane insánor jisimor mazé sifin zar dóilla samot, samot dá gussor dormiyane duhún zin niki asé, héngorí fanír hái fela. Jisimor mazé fanír hodún dara zeta fore. Tóile tuñí zeddin niki noiya faní háiba, taza faní háiba, jisime faní faibo, furannin bair gorí de fela de. Hétolla hoóde faní hámica háiyo. Faní hammamot za foren hoiyóre faní eri dine félaiyo. Tui hammamot zodde noiya faní bair gorí fella no. Noiya faní hín jisimot goillói. Zeén niki eçé añí ibát botol ibát hodún faní bóribo. Añí zodi ottu faní dháilli de óile bóri baade faní fori zargói. Tóile keénor dóro endú hana óiye, endú hana óiye fori zargói. Asé de furannin zargói, noiya hín borer. Furannin zargói. Jisimot héndilla tamaman. Diyan ciz zoruri jisimot. Darajatul harara zeddin niki homai der, ebbe thánda 0, 37 insánor darajatul harara. Yar uore becóre gat zor uiththé, yar ttu hom óile matá gurar, hoto dhilla ahwal. Tóile harara zeddin niki giyói, suk kúli zaiboi, thánda ói zaiboi. Insánor jisim hondilla ói zaiboi goi, háfor samor dóilla ói zaiboi. Háfor sam kiyólla thánda de hétolla, darajatul harara hafif de hétolla. Tóile sami hondilla ói giyói, malmas, tel dilla ói giyói. Zendú mone hoó endú keén ói zagói, sossora ói zagói, héçe añsáiyo no há, héçe dako no, kessú no, maánu fattoror uottú zargói, botol bángar uottú zargói, keñçar uottú zargói, hítattú kessú noór, honó taasir noór. Kiyólla? Darajatul harara 0 de hétolla. Ín hondilla ói giyói, sorofor dilla, tel dilla ói giyói, fatol tel dilla ói giyói, insánor ítarar hálot endilla ói giyói. Ehtimal, wallahu alam, hákiki hondilla honíkiye hoi no fare. Kiyólla ítara dekíle seton fán lage de kiyólla, sukó kúla de hétolla, galó kúla de hétolla. Dekíle baát uggúa maincé, eçé seton manúic hodún asé, en hoibó. وتحسبهم أيقاظا, tuñí dekíle ítarare seton manúic buli hoiba, وهم رقود, hákikotor mazé ítara endilla gúmot de, ajib gúmot. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال. Añí ítarare den dhékkayo háit gorír, ban dhékkayo háit gorír. Kiyólla? Jisim yián lagi meçir mazé bicí lamba thaim táile tará gúm zai de meçi de solot. Nizor gór eri di, fara eri di, zaga eri di, cánti eri di, Allalla bair ói giyé de, dule dale, hondilla, eçé faáror cere, faáror bútore, añára keéngorí gúm zaitam en no hoó. Jonnotolla buli kurbani diya foré en hoiyóre goillói. Keén kurbani giyé deikkó né? Añára ehón duniya yíanot, añára górot tákibi né, fara yíanot tákibi né, endilla beggún diyum, tar bas internet uwá no diyum de, en hoilé tók tuáñra no tákibi né. Añár górot añí zaiyum. Kiyólla? Net no faile duniya yíanor mazé eza banaibá, hálas tui añáre kessú no dos fán. Mone hoilé fankáiye no dis, mukáiye no dis, hánaye no dis, bana net uwá de. Ya ikhwani, ítara en zagat aái foóñsse goi de. Gór eri di, fara eri di, cánti eri di. Allalla kurbani, jonnotolla kurbani. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال. Den dhékka ó háit. Hotún baade ban dhékka ó háit. Kiyólla? Meçi loi jisim loi lagaiya de hétolla. Jisim kintu meçittú foida goijjé de Allaye. Tóile lamba thaim tákile hái felaibó, mili zaibói, ek ói zaibói. Ín no óibolla, e háit, ó háit. Hone gorér? Allaye gorér. وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. Tarár fuañdi kuñur uggúa deikké. Hítara háñtzon kaháfor bútore, amma kuñur uggúa dorzar iyót, uçánot, baáror uçánot, bútoror uçánot no. Baáror uçán, dorzar bútore háñtzon ítara, ítara kuñur uggúa dorzar iyót. Ya subhánallah. Giróssor fuañti eçe háñtzonor bútore háma ekzonottú kuñur íba dekkíl de óibo. Girós zeçé, añíyo Héçe kuñur beci wafadar. Lekin hár háiwan ókkol beggúnottú onora bec wafadar no. Beggún háiwanottú onora, hár háiwanottú onora bec wafadar háiwan óiye de honnúa? Gúra. Hétolla Allaye gúra loiyaré wafadaror hotá hoibar cómot mazé gúra loiyaré hoór. Kiyólla gúra de? والعاديات ضبحا, gúra duñrer. Mujahedoré fiçór uore loiyaré, فالموريات قدحا, kuñri fattór mazé foredde oindar, فالمغيرات صبحا, bínna sóore moidanot lami giyói, raittiya mujahed loiyaré duñijje, moidanor mazé bínna sóore lami giyói jihadot, فأثرن به نقعا, dúl gorí félai guñça moidan hén dúra duñrer, فوسطن به جمعا, moidanor mazé. Héçe tir maredde yó asé, héçe sel maredde yó asé, héçe kuf maredde yó asé, gúra moidanor mazé. Uggúa fattór loile kuñur uggúa kinara aibóne, kuñur fattór loile de zaibói. Sel mara no foribó kuñuroré. Tóile kuñur wafadar, lekin gúrattú onora wafadar no. Lekin angara zaiyóre añáráre ki zehénot eçé ki der, kuñurottú onora wafadar nái. Kiyólla? Gúrattú tuáñre lari félaibolla zehen. Gúra loiyaré, kafer loi, angaraz loiyaré ki ducmoni asé néki? Naam, beci boro ducmoni asé. Kiyór ducmoni? Islam cúru óiye de Mokkar mazé de Modinat. Aijja Mocrik, Mogorib, añárar Borma, Indiya, Pakistan, Misir, Afrikiya, ki loi foóñsce de Islam? E gúrar fiçór uore mujahid ól suwar óiyore Islam Mocrik Mogorib foóñsai de. Hítara hé gúrar tarif goríbo, foran zaliyó no goríbo. Tóile ehón Allaye hoódde, وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. Kuñur tarár fúañti. Lekin bútore ka no, dorzariyot ka, baáror uçánot ka, ferista nazil óibolla bútore. Dendhekka bandhekka itaráre hone gorér. Ze górot kuñur asé, hé góror mazé ferista dahel no. Ya Allah. Hájot sára kuñur kenon, kinon, beson, estemal goron, zoruri hájot sára jaiz no, illa zorurotolla buli ar. وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم. Suge zudi sai faijjó de óile, kaháfor bútore manúic gúm zai roiyé de ínoré honókiye suge deikké de óile, لو اطلعت عليهم، لو اطلعت فيهم إليهم عليهم. Huruful jar, eggúaye areggúar faida de, ولكن كل واحد منهم يتميز عن الآخر بشيء مفيد. لو اطلعت عليهم، إليهم mani duróttu saiyós, فيهم mani ebbere bútore zaiyóre saiyós, عليهم mani kinare zaiyóre saiyós, bicí dake bazé yían. لو اطلعت عليهم. عليهم yíanor dar ki faida fa zar? Uottú aiyí saiyós, uottú mani tará de neçat gúm, tuñí tiyai matá uore. Hétolla, لو اطلعت عليهم. Yót zaiyóre taráre ikká sai faijjó de óile, hítarare suge deikkó de óile, لوليت منهم فرارا. Eén dá dá begode. ولملئت منهم رعبا. Ikhwani, añára duniyar mazé hálotot uggúa maincé dáiye goi, kiyólla dáiye goi de? Age dhoraiyé, baade dáiye. Fulic deikká masalan ek hamar muddote nái, aw ek hamar mane honó kessú asé, aw honó ekkán ciz deikká nái. Tóile yián to niyeler bag uggúa deikké, háf uggúa deikké masalan. Deikké, dhor aiccé, baade diyé duñr. Hone bái, hone. Lekin Allaye hoódde, zodi kaháfi wala wali tará gúm zaiyé de cómot honóki dekí dá buliyaré keén goittá? Age eén dá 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 goi de. Dhoror dá aijjó no aiyé. Diyé duñr, dhoraibólla thaim no fade, fursot no fade. Ókku duñre dá. Dáiya óile hoilla gif gif hafedde, yá dhor aiccé. Dhor aiccé mani. Age dáiye baade dhor aiccé mani. Ka mesal, dóro, aññí entú neelir goi, mosjid tuáñrar saggar gunattú neelir goi. Saidde rastar hañsar mazé dóra gari aiccé. Au honó aññí dhorai de héndilla ciz aiccí. Firi diyé dur. Ila mostóra tar modde aiccí. Dóra gari, aññí dhorai de císin bicí dure. Aññí yó dure agi goi. Yar kengóre, añçu kengóre, gir gir hafer. Ibar ni hoóde ummar rukab. Añçu gir gir hafer. Ar mumike hái no zar. Aññí nuni dure ai faijjí de. Foran basaibálla. Eddur ai baade, ya háika mumika no zar. No zar de ar añçu hafer de. Gir gir hafer de. Baad maincé dhore, gari solar kessú dikkat óibo, gir gir añçu hafer de, benzin mumike sibi no farer ar. Farmal sibi no farer, gari diya gera no farer, añçu en hába hafer. Gari ar solai no farir. Óne, añárar maincé hoóde, añçur rot bol, añçur rot muhim de tálla, añçur bol muhim de tálla. Báñgi giyói. Allaye en hálot boyan gorédde, "ولملئت منهم رعبا لوليت منهم فرارا." En dáte táke de, "ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم." Itarare aññí seton goijjí. Tam fai itara gúmot. ليتساءلوا بينهم. Ekzonore ekzone sual gorédde, "كم لبثتم؟" Hodin gúm zaiyó, hodún gúm zaiyó? "لبثنا يوما أو بعض يوم." Óite fare ek din guñça gúm zaiyí, au adá din gúm zaiyí. Añára dhañço gúm zaiyí ende, gata bór ói giyé dé. Lekin sul-tul honó fagi giyé goi ni, nok-tok honó lamba ói giyé ni, dari mus honó háñde beci ói giyé ni, zeén telifizonor mazé baáz maincé dekíyaré héndilla buli buzé, na, ín kessú no. Zeén hoicca fuain, dor hoicca fuain gúm zaiyé, eén hoicca fuain tam faiyé. Honó hálot bodolitó buli ezzonore ezzone hoitó, ín ki óiye eén hoitó. Zeén gúm zaiyé, héen tam faiyé. Zendilla gúm zaiyé, héndilla tam faiyé. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. Ek din, au adá din. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم. Tará tará hoódde Allaye hoibar añára hotún gúm zaiyí, búl laiggé, bicí búl laiggé. فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة. Háñtzon así añára, háñtzon beggún bazar goittó zaiyum né, ekkú báñti no. Ekzonoré de feçó. Háñtzonor bútottu ekzon zaiyóre ki goríbo dé? Ki loi? Hóde asé de fucá ín loi. Ki fucá? Rufar fucá. Hé fucá yó, hé fucá táki. Habos tabos ói zaite fare, honó kessú ói zaite, lekin fucá, rufar fucá, cúna rufa, táki yó to dendilla. فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة. Cóorot zok, farat zok. فلينظر أيها أزكى طعاما. Bicí búl laiggé, zaibo de manúic íbaye saiyóre moza, hon hána moza bicí, hé hána aníbi de. Tóile moloi óle moza hoçé sini, hétolla molor fúañti hána háito bóle moloré bari noiddo. Moloi ki há de sai dekkó. Moloi ziín loiyé, tuñí loiyó, moza gín loibo de moloi. Zeén teén noloibo. Tuñí salak óle moloré afáçi zafáçi diyaré tállam bórai dile, moloi hobo de bicí zulum goijjó tuñí añáre, eén hoibo. Mozar hána hoçé mutawwa ókkole hoi fare. فلينظر أيها أزكى طعاما. Zaiyóre hána moza honnín, bála honnín. فليأتكم برزق منه. Kessú ané fán. وليتلطف. Eén códori no zafán, asté asté zaibo de. ولا يشعرن بكم أحدا. Añárar zaga honíkkare daháiyo no diba. Kiyólla? Añára Dukiyanusé tuadde, tóile Dukiyanus no, hé zobanar bacá. Zalem bacá, íba aijjó zobana íba asé buli zaijjé tará. Hoódde ehón Dukiyanuse añáráre tuar, honó zon hánalla zaibo de íte, zodde age hánalla, héçe zudi tuáñr golotor zoriya tuñí baza há giyó goi de óile añáráre dahá no diba. وليتلطف, age cúrut aste aste zaiba. No fán gorí gorí zaiba. Gaáre basaiyóre zaiba. Tuñí zodi dóra háiyo de óile, tui ezzon dóra háiyos buli añára beggúnore dahái dibi niki? ولا يشعرن بكم أحدا. Ya subhanallah. E mazhab ibá lage diri. Hásadan dukkór manúicolla mazhab ibá lage di. Zaite aste aste zaibi. E duror sodore, الليف المكتوب. Kualot ziyán leká asé, yían hámaha óibo hoói, sina kúliyaré góli imbo de no. Fólai no goris. Aste aste zas. Ahyanan foranoré basaiyóre gi. Aste aste gi. Héçe yó nosibor mazé nai, dóra hái giyói. Endilla mane, ó. Tóile héndilla óiye de óile, añára dahá no dis. Toi ehón sual aiyér de, itará dahá no dito hoódde, itará dorfuk de niki? Zaban de né? Dóra de né? Hók hotá hoói no fari luki roiyé de, hétolla dahá no dito hoódde né? No. الكثرة تغلب الشجاعة. Zeén bahádur óiba ó, bec loiyaré home no fare. Añára bahádur ól, hétolla farar maincór íinor fúañti no táiyaré, eçé agi goi de ebadotolla. Lekin añára dóra háile azabot foriyum, mara dórat foriyum, óite fare fiça cói no fariyaré din bodoli félaiyum, óite fare bordac gorí no fariyaré añára yó bodoli zaiyum boi, keno añára hoói no fari. ولذلك, dóra ze háiye de kurbani di félai añára dahá no diyó. وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم. Tuáñra dóri faijjé de óile, añáráre dóri faijjé de óile, en no hoói tuáñráre dóri faijjé de enka hoiyé. Hétolla ó báiyain, hotár mazé, nosíyotor mazé, boyanor mazé beggún nizolla loi hoói fare. Añára zodi eén gorí de óile en hoói beggún córik ói fare. Musibotor mazé daiman insanottú nizoré basai loi fore. Hátta hotár mazé de. إنهم إن يظهروا علينا hoói faitto. Lekin ki hoói, يظهروا عليكم. Tuáñra dóri faitto buli ka. Hétolla musibotot fottí ekzonottú nizoré nizottú basai loi fore. Walou hotár mazé óile. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم. Beci azab dibo tuáñrare. الوقت جاء ولا باقي؟ إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم. Tuáñrare beci azab dibo, beci baijjaibo, beci dóribo. أو يعيدوكم في ملتهم. Au bola zuri tuáñrare hítarar dinor mazé niyai nibo. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. Zodi tuáñra Allaré sini baade, Allar dinoré sini baade, Allalla kurbani di baade bodoli giyó goi de óile tuáñra keéngorí kamiyab óiba? Ikhwani, sual yián hodún cababore gorí, ze cabab ek zobanar mazé hóraf táikke, ek zobanar mazé hóraf no tákile gom no accíl. Mazé hále Allaye hedayot goijjé, gom ó giyói. Hedayotor mazé agiyói, nuwaz ó forer, ruza yó rakér, bálai ham ó gorér, waz duar mazé yó házer ór, gom ó giyói. Bout din baade hoódde, "Akhi, itará mutawwi'in ókkol beci hóraf. Itaráttu honó taarif ó nái. Itarar hidmot goillé yó héndilla, hidmot no goillé yó héndilla." Dil mon tito ó giyói, age cuñçar faki duggúa hái dóli, ebbe tinnúa háiyum beddini. Keén ó giyói? Naddhi giyói, uldhi giyói. Tóile tuñí gom óila de taarif faibálla. Gom óila de maincólla gom táibálla. Tuñí gom ói zaila goi de tuáñre maincé ador goríbálla. Náki Allalla buli gom óila de? Walidalik ze fuawa ekdin gom no accíli, ó bái, ze bái niki ekdin gom no accíli, tuáñre Allaye toufik diyé, hedayot goijjé, gomor rastar mazé ainné, nuror rastar mazé ainné, imanor rastar mazé ainné, e rasta yián bodoli no félaic. Bodoli félaile kamiyab ói no faribi. ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم. E manúic zibá niki neillé, íte saádde cóor ar dhilla óigiyoi. Cóor yían agor yían nái. Duandar ar dhilla óigiyoi. Keén goríbo besarar nati bafer? Fara ziyán niki de kil ar dhilla óigiyoi, bazar ar dhilla óigiyoi. Ek dinor modé edún ham óiye de ín. Tui yót bazar tákile de duan yían falana noni. Ín endilla ki óigiyoi. Za óibo goi. Ek dinor modé añárar dec bodoli giyói de. Bafer iti. Toóu zaiyóre hána maigge, hána íballa toiyar goijjé, hodún edor fucá di. Duainnaye hoódde, ín kiyór fucá? Hon duniyattú ainnos, hoçiyar fucá ín? Ín añárar eçe nosole ín. Keén nosole? Háilla dá fucá ín loi estemal goijjí aññí. Háilla dá fucá ín loi aññí estemal goijjí. E fucá ín nosolito ká? Hoódde háilla hát duanot estemal goijjós, dahá di faribi né? Duan sar. Bazi giyói. Hoódde añár fucá di féla, hoódde na, fucá ín toré noddum. Fucá ín honikka sinónen, hoiyé duainnaye, duainna aró manúic hozon zomi giyói. Zomi taré dóri félaiye. Tui honnúa, hon decóttu aiccós? Hon jasuse de feçáiye toré? Ek dece ar decór mazé jasus goríbolla bóli de feçá. Tui hontú aiccós? Hálot ki? Tor boyan ki? Uán monot uiththé nosiyot. ولا يشعرن بكم أحدا. Dahái noddó añáráre. Abadan dahái noddó. Tóile hoódde, ó báiyain ól, ítare zulúm nogoijjó, baccár hañsé loizó. Híte hoódde, añáre baccár hañsé nolizaiyó. Allaré saidé, tuáñra ziyán hoói mani aññí. Toóu kena baccár hañsé nolizaiyó. Loiza foredde baccáre, tui nozabi ká hoós baccáre dháro. Tóu loiza foredde baccáre dé. Ó báiyain ól, aññí tuáñrar farailla, tóu tui hará fua. Tuáñrar gór hoçé, íte gór nosinír. Tor nam ki nam, nam hoilé honikka nosinír. Tor bafor nam ki nam, honikka nosinír. Tor fuañijja ókkolor nam hoóse, dui faijja óile, fuañijja ókkolor nam hoilé, ezzonó nosiní. Tóile ítarar nam hoilé, íin óite nosiní. Tui keéngorí añár faijja? Hámaha tui dabbus kebir, jasus, dhoóñr gua. Baccár hañsé dóri aré loigiyói. Bicí dhorai dhorai mikká boóri besarar nati. Baccá aiccí. Te baccá aiccí ar íte hoódde, aijjó baccá aibó deri. Eçé hálot en bodoli ká giyói. Gom manúic ín hontú aiccí. Tóile baccáre hoódde, ó baccá sáb, Allaré saidé, baccáre hoódde, ó bái, ó wozir, añáre ekkán eri do na, Dukiyanus añáre dekíle añáre mari félaibó de hélla. Keén de? Hone mari félaibó de? Ó Dukiyanuse mari félaibó. Kissá yián wakiya maruf óil, ítarar eçé honnán, háttua fua Dukiyanus baccár zulúm cói no fari, farattú baáir ói zail goi diya. Tui Dukiyanusor zobanar manúic, íte firi sar, beggúla bilbilai sar. Tuñí e zobanar baccá niki hoódde? Tui Dukiyanus hoçé? Dukiyanus fúrai giyói de 300 bosóror age. Ín boóut zobana ór. Tui hoçiyar? Tuáñra fuain hodún háñzi zaila goi de, híin nen. Tuáñr gór tafsil kissá tamaman, innama boóut thaim laiggé ítarattú dá buzíte, ói aññí etó bosór gúm zailam de. Ó Allah, manúic beggún baáre, ولا يشعرن بكم أحدا, dahá noddó, zana noddó. Farar manúic beggún baáre saibólla. Añára eçé fara, tuáñra fara córe keéngorí deikkó, añára fara ín agagura beraiyí. Añára ek zaiyí, zaiyí, far bazaiyé fara loi. Keéngorí añára tuáñra no dekí, tuáñra keéngorí añárar abas no fúno, ín keén gúm zaiyó de tuáñra? Zeéñtte niki aiccí, ítara sózon hánalla bóri, saádde íte guñça fara loi aigiyói. Fara, añárar hoçé ainnós? Hon manúic añárar hañsé ainnó? Hoódde, ó bái, ain añárar uore ekkán karamot óiye. Ki karamot? Añára e zobanar aijjar manúic noó. Bicí lamba gúm zaiyí, 309 bosór gúm zaiyí. Ó ma, iín hók hotá hoódde né tui? Sógai neiliyaré tuáñrar fara sógai. وكذلك أعثرنا عليهم. Ítararé faiyé dé, tóile farailla ól beggún neili, ítarar yót zai ítararé faibálla. وكذلك جئنا بهم, mani ítararé ainilam. Mani, ítara aiccé dé no, ítararé ainné dé no, ítararé faiyé dé. Tóile faibálla keén foribó? Entú neiliyaré za no foribó. Neiliyaré zaiyé dé kiyólla? Ekzon neiliyaré aiccé, híte thiañ estemal goijjé, foicá estemal goijjé, íbattú dóra háiye, maincé siní faijjé, tóile yót zai saádde, ítara sózon. عجيب الشأن. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق. Yián zane fán, Allaye wada goré dé wada hók. Allaye wada goré dé wada hók mani, Allaye ítararé zalem baccattú basaibó hoiyé, basai loiyé. Allaye zalem bacca íbaré hálak gorí felaibó hoiyé, hálak gorí felaiyé. Allah tabaraka wa taalaye ítararé en ekkán kudurot deháiye dé, Allaye sailé endilla fare. ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها. Zeén niki 309 bosór gúmot táikkos zobinor uore, endilla 1000 bosór zobinor bútore tákibi, Allaye baade honókiye hoi no fare. Zeén niki aijja toré zinda goijjé, héndilla koborottú bair goríbo. إذ يتنازعون بينهم أمرهم. Ítarar bútore ehón ektelaf óiye. Keén goríyum? Manúic iín kissá, ítarar kissá durot fura giyé. Óito fare hítara yar baade mori giyé. إذ يتنازعون بينهم أمرهم. Keén goríyum ela? فقالوا ابنوا عليهم بنيانا. Hóde ekkán tarálla gór bani. ربهم أعلم بهم. Allaye hoi fare ítarar hálot hondilla. Hodin hodin bicí bála manúic ól. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Yó mazé nole ekkán mosóit bani, aw ekkán gór bani, ze gór niki ebadoti gór, aw mosóite gór, yián hítaralla no, innama honó uggwá manúic ailé íballa. Tóile hozon tákkil ítara? سيقولون ثلاثة. Ya Rasulallah, tuáñre Yahudiye, Nasaraye, ahlal kitabe hodúne hoibó de, سيقولون ثلاثة, tin zon, رابعهم كلبهم, kuñur loidde sair zon, ويقولون خمسة, fañs zon, سادسهم كلبهم رجما بالغيب. Kuñur loidde só zon buli hoibó de, mari diya hotá yián. Ótofe mari de féladde. Ze mone hoó hoibó de, kaannama Allar dui icara de, e din yián sóiyi no. Tin zon hoibó de yiáno sóiyi no, fañs zon hoibó de yiáno sóiyi no. وهذا من إعجاز النبوة. إعجاز النبوة mani, tin zon de fañs zon, iín sóiyi no, lekin ítara iín hoibó. Mani, ótofe ítara iín hoi zailde. Ítara aiyóre nobire en no hoó, ítara duzon kuñur loidde tin zon en no hoó. Ítara sair zon kuñur loidde fañs zon en no hoó. Ítara ótofe en hoiyé de, zeén niki tin zon kuñur loidde sair zon, fañs zon kuñur loidde só zon, ótofe en hoiyé de. Zeén niki Allaye hoiyé de, Abu Lahabe iman aní no faribó, íte hálak dóngco. E ayat ibá nazil óiyore Abu Lahabe bout bosór zindigi goijjé. Abu Lahabe, Muhammod añí beiman no anim en hoiyé de no ni? Añí to Muhammod ducmon, fori dahái na, keén no fari de en hoi moto fori no fare. Kiyólla? Hítar galor mazé no aibólla Allar hókum. Hítar zobanor mazé no aibólla Allar hókum. Híte yián keéngorí aníbo? سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. Ar hodúne hoibó de, háñt zon, kuñur loóidde ancto zon. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. Ya Rasulallah, ítarare hoó de, añár Allaye hoói fare, Kaháfor mazé hozon tákkil de yían. Añár Allaye baade hom gorí hodún maincé yó hoói fare. Hétolla hítarar leká tákkil, hás sir cúbai rakkíl de, ahlul kitabottú hodún leká tákkil, hozon tákkil de yían. Hétolla muúntu aiyér, tarár bútottu hodúne ekrar gorédde, wallahi ya Rasulallah, tuñí hók nobi, añárattú leká tákkil. ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا. Hítarar loi tuñí zogora no goijjó. Illa zahér tuáñre honó sual goijjé de óile, sual yíanor juab di. Lekin zogora gorí no táikko, zogorai faida no de. ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Hítara Yahudi ólottu, Nasara ólottu, fusaró no loiyó, malumató no saiyó, fotobayó no saiyó. ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Eén no hoibá de, háilla aññí ham yían goijjúm. Eén no hoiyó. Incá Allah hoilé hoiyó, eén noóile no hoiyó. Hétolla manúic uggúa bazarot zar, gór baccé de hétolla. Thiañ fucá zefot loi. Rastar mazé ezzone lot faiyé. Ó bái, hoçé zor? Hoódde kura kiniyum, mas kiniyum, alu gula kiniyum, fiyañs kiniyum, torhari kiniyum, añár górot gór baccé, gór bolla hána gora foribó. Tóile incá Allah hoósa na, hoódde ó bekuf, añár zefor mazé thiañ asé, bazaror mazé bazar asé, héçe incá Allah ká hoó fare. Hámaha faiyum de cíc no ni. Toi zaibar cómot arek sure zefor mazé át golai diyé, thiañ gín loi félaiye. Híte hoói no fare, bazarot zai, mas de, kura de, fiyañs de, dhayon de, alu gula de, beggún toiyar goijjé, thiañ de, zefot át diyé. Hoódde, walla, eçé thiañ tákkil. Yó hoór nái né, tui añáre bazar gín de, toré aññí thiañ fore diyum ri. Tóile duainne hoódde, bóñr ín añáre no dis. Héndilla hoódde aññí age bicí fúinni. Tolla yián gorí farim aññí, bazar yían rakí di farim. Tui zai, thiañ góttu loiyaré agó. No dibi, na, na, kiyólla diyum. Tui wafes zai aiyér, foóila sual goijjé de amottu lot fai, ó bái, bazarot zaiyós, bazar goríbolla. Hoói, bazar hoói, bazar sára ká de aiyór. Hoódde thiañ gín sur ói giyé, incá Allah. Keén sur ói giyé, incá Allah, beça? Incá Allah, hóboror mazé hoibi de no, muúntu hálotor mazé hoibi de. Íte incá Allah foóila no hoódde, hétolla yá hoódde ar sur no óibolla. Ikhwani, honó hamot, incá Allah, taalikan no, tahkikan, taalikan mani, hodún incá Allah hodún no goríbolla. Ó bái, añárar mazé ekká mela ór, tuáñre dawot dim, aibá né incá Allah. Íte no aibó de ebbere, doijja no aibó de yián. Hétolla, incá Allah, tahkikan, la taalikan. Taalikan mani, mone hoilé ailam né, mone no hoilé no ailam. Tahkikan, ói aññí tuáñre wada gorír. Lekin toi incá Allah hoódde kiyólla, wadar mazé aññí insán de hétolla goríyum ham, aññí bola zori añár rot loi, añár bol loiyaré no faríyum, ham Allar modot laibó hétolla hoódde incá Allah. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت. Añáttu ekkán tuáñrálla hotá hoó foitto né aijja, hotágan tar fora giyé. Allah, fora giyé, keén goittám, Allahumma salli ala Muhammad. Ó tar utti. Óine ó bái, endilla maincé hoó né? Ó Allahumma salli ala Muhammad hoiyé de yián bála, lekin la ilaha illallah hoó né yáttu bála. واذكر نبيك إذا نسيت no, واذكر ربك إذا نسيت. Honó ham, honó hotá, Hoibar cómot dar fora giyói, Allar zikir gor, la ilaha illallah, istigfar gor, tar uçíbo. Durud córif foron bála, walakin Allar zikirottún nara bála no, Allar yadottún nara bála no. Durud córif foron bicí bála, lekin Allar yad goron yattú bála. Saiyó, añí mosjidor mazé durud córif no foitté hoi, en hoiba no, en hoidde no. Allar yad goitté hoidde. Aró bec. واذكر ربك إذا نسيت. Honó ham fora giyói, honó hotá fora giyói, istigfar gor, Allar yad gor, yián tar uçíbo. واذكر ربك إذا نسيت. Ibá ek mani. Ar ek mani, ze niki nizoré forai felar, wadaré forai felar, maa baforé forai felar, nizor uore wajib asé de forai felar, Allar yad gor, Allaye hísab goribo de yián yad gor, Allaye sual goribo de yián yad gor, moribi de yián yad gor, hoborot zabi de yián yad gor. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. Allattú hámica modot mag. Ó Allah, tuñí añáre toufik do. Añí tuáñr kinare aibálla, bála hamot aibálla, bála hotat aibálla, somaji hamot aibálla. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. 309 mac. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. قل الله أعلم بما لبثوا. كم باقي على الإقامة؟ الأذان؟ أما أنا أخلص كده 5 دقائق عشان الناس اللي يبغوا يتوضوا يتوضوا. قل الله أعلم بما لبثوا. يا رسول الله، tuñí hoó de, Allaye hoi fare, hodin, ho thaim, ho wokto táikki. Allah gaibor malik, asmanor gaib, zobinor malik. Allattún ara bála hone giya nai. أبصر به وأسمع. Fúnar mazé yó Allattún ara bála hone giye fúnoinna nai. Dekónor mazé yó Allattún ara hone giye bála gorí dekór nai. Allaye dekér, Allaye fúner, Allaye zaner, Allaye hoi farer. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. Allar fúañti hókumor mazé bondar uore hókum goron, zobinor uore hókum goron, duniyar uore hókum goron, e hókumot hono ki córik ói no fare. Aiyédde doros incaallah. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. Aiyédde cónibare háilla fen ó Kuba fara, Modinar fara. Allaye toufik dile incaallah, háli añárar doros, tofsiri doros, واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك. Zetará niki házir ói farer, ítara házir on bála, zetará házir ói no farer, hítara añárar Facebook ot sai faribó. Aiyédde Jarwalor doros incaallah Allaye toufik dile. Ó Allah, Al Masjid Al Abyad kiyal dóre. Lakin mafi muckila, Jami An Nur, ziyán niki dola mosjid asé, Allaye toufik dile, aiyédde cukkurbar, الأسبوع القادم قالوا شارع الحج يوم الخميس ولا يوم الجمعة؟ في موعد في شارع الحج. شوف عبد الباسط. Incaallah Allaye toufik dile, aiyédde muhadara dola mosjidor mazé. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.